Fungkaham jatana good morning everyone. Tini kaisa kok serious kaisa kok tu sana musuman hingga ke sini borok buri besarong ni bagai do. Jesni bihik panang mano, jesni besar panang mano, bahana panang mano, je buri rong ni bagai. Ang tini kaisa sana musuma hingga ke haikes ang kabaman nuka bayogon bagai. Diman kaisa tabu sanman isido sini saka je asukui tongnai rong no borok se sanai tubnai tube heda bongna ang koimu je power rijak sanani bagai borno sengto tubi maya ayam bagai no je tubi mane bongno ang koi jawo koi mane karon hangangke je sini para area ni hospital logo judi no sonography machine rok available ke district hospital level logo tubi ma khangangke onek kisu sanai tamni hangke kaisa buri 9 mas 10 mas ni japro sonography khajnan bagai boro agartala sara boro kunu phainani lama kare tamni ge gonda sora rok tongo onek asal omolpur ko jodi sabrum rok hai jaga jogni boro rok se agartala o gari reserve phai sonography khainan bagai kosto kama phayo inge sini je mane boro rok ni area wa to hai available kisapan kare machine rok bo kare inge je saka wa tongnai no rok kisa kok salaya koi je sin buri besar rok ni bagai problem bahke je problem ngoni bahke hamnai eyobon bagai no rok kisa machine rok hospital lo available khanya ni bagai hai rok bo san mung nangu tamni ngangke lama phaite ni borok baksa ngangke bohok sawai serai lori oi serai rok bo sera mane seraya hingga buma phan se olo hingga mara ga rok thangu tei rok bai hingga eyobon bagai ni hospital level lo bo je kaisa doctor kaham ngata seizure khanya ni judi na nangai tongai bo available kuno oxygen line dokring tong sini amti pararono hospital lo ngangka doctor kurei sister kere hingga ke obon bagino jepru mansu ge hingga se boro re pharo khayo yang agartala sokoite no gonda sora rong ni onek jaga rong ni hasal sokonin lama haide je 5 ঘন্টা rok 6 ঘন্টা rong nangung ke boro o jaga sokoite se bongni je sorirok ekdom hamiangai thango e obon bagino je sakawa asugoi tongnai norok to power ja kisan norok nai di hairok no tamni nengke sini boro rok thangai tongnan hingga ke suru sama basimi ale health department bu kaham ka tongna nango tamni ke buri busa khane khaya jotoni bagino jotoni bihik ba jesni pano nong obonong koimu norok se tabu yak power ja je sini sakawa asugoi mundri tongnai ro norok yom hairong bo demand khadi hospital ro mane joto machine available khai কোনো মুসন প্রবলেম করে থেকে ব্লাড টেস্ট খাইনি থেকে এক্সরে থেকে সোনোগ্রাফি থেকে সিটি যতনো সিনি হাই সিনি বরং এরিয়া अवेलेबल খাইনি বাগৈ নং সানজাও তামনি গাঙ্গাঙ্গে tamni nga sudu agartala simito joto available ngai to onya bele tamni joto borok ta agartala finance bo chance kare GBO finance je baksa ke yago rang rok kare ngo obon bagin nong na ang koi jawo norok sini district hospital rong bagin norok kok salai di je mansa tai obon bagin ani demand hanggang ka suno nong koi mung sin buri busarok ni bagai norok wan sukdi tini angya joto ni nogon hai problem finance bihik busani joto no problem finance eyobon jodi sini borok ni area o hai jodi available tonghangke belai no samani tamni ke kuno asa khasala thana nangya gangangke jotoni no problem basa gangya horni jotini horni 2 3 o jodi phai sonography rongni bagai agartala roko phai nangangke borok musu doctor bokre onek problem jaga klayo gari ja phai ni ponto rang kre eyobon jotonon koimu ang kisa jotonon sajao oyom haile available manan bagai hambai tanyorok jeksik man sangsa o bijino share khaleji tam hingga hage share khaimang sini sakani borok naro sogoi borok nungnani bagai bahage borok hage sani borok dimano pura khaimana sini borok rong bagai hambai jotonon